pozytywni kucharze, witajcie w Pozytywnej Kuchni. Dzisiaj klasyka, jedna z wielu klasyk polskiej kuchni, czyli sos chrzanowy. Sos chrzanowy możecie przygotować w dosyć prosty sposób, a niezwykle jego szerokim spektrum zastosowań jest fakt, że można go dodawać i do warzywnych sałatek, i do warzyw duszonych czy pieczonych, i do pieczonych czy smażonych mięs, czy nawet do smażonych ryb. Można go też wykorzystać do przygotowywania jakiejś tarty, do makaronu. Dajcie mi znać właściwie, jakie są Wasze pomysły, bo ja tutaj już sypnęłam niemalże z rękawa, chociaż rękawy mam krótkie, tak dużą ilością. Sos chrzanowy w takiej klasycznej polskiej wersji. Zapraszam też po więcej przepisów na pozytywnakuchnia.pl. Sos chrzanowy przygotowuje się podobnie jak sos beszamelowy. Trzeba najpierw roztopić masło. Następnie to, co ja robię, to dodaję chrzan. Taki starty chrzan to może być świeży albo ze słoiczka i mieszam dokładnie na ogniu średnim. Następnie ogień dalej jest ten sam, a ja dodaję mąkę i całość zasmażam. Trzeba całość zasmażyć tak, żeby zgęstniała, a następnie dodać mleko lub śmietankę taką niezbyt tłustą. Niewielką ilość na początek, żeby rozprowadzić wszystko, a dopiero potem można dolać całą resztę do takiej, jak widzicie, paćki przypominającej trochę kaszę. I zwiększyć ogień, żeby całość doprowadzić do wrzenia. W momencie, kiedy sos się zagotuje, ogień znów zmniejszamy. Można go teraz przyprawić, najlepiej solą i pieprzem. Ja mam pieprz biały, ale może być też zwykły pieprz, a do tego jeszcze sok z cytryny, żeby całość nie była mdła. Zamiast soku z cytryny można też dodać na przykład odrobinę cytrynowej skórki, albo nawet sok z pomarańczy, jeśli cytryn w domu nie macie. Cały czas mieszając, podgrzewam na sporym ogniu, ale nie na największym płomieniu, tak żeby sos zgęstniał. I pamiętajcie, sos taki chrzanowy, podobny do beszamelowego, jeszcze nawet po zdjęciu z ognia będzie Wam się gotował i gęstniał, więc lepiej jest zrobić go najpierw w troszeczkę rzadszej konsystencji. Kilka kroków, kilka minut i gotowy. Dzięki Wam za uwagę. Zapraszam na pozytywnakuchnia.pl po więcej przepisów.